If it's your first time to the channel, make sure you subscribe. And if you're a long time subscriber, make sure you share the video and you click that like button. catch. Yuh look tired, though. Tek off di bag off yuh bottle. No, man, no, when yuh bun yuh out, yuh back, yuh see? Wonder how we can get dem fi sell. So yuh a tell mi fi shy and talk so much. Dem a look good still, yuh know, babes. Enough money dis, yuh know. Ah, I love that. Yuh can use it fi di, yuh likkle OnlyFans. Yuh can use it fi di OnlyFans. I want enough more money. Good more. Oh, yeah, oh, yes. Okay, thanks. Oh. Emergency! Emergency! Patsy! Oh, wah happen? Go look if mi shop bruk. Cause mi get one dream, and mi waan know if mi shop bruk. What? Hurry up, man! Mama. Wah yuh seh? Di shop bruk? Hello? Mi nah hear yuh good. Mi know seh my dream dem walk straight, yuh know. Morning, morning. Morning. Nuh bout some price, yuh know. When yuh ready, mi tek some. Mi just waan finish wash out dem clothes here. All di rain a fall from we. Okay, yuh couldn't wash some clothes dem fi mi too? Yuh nuh wash yesterday already? Apart from dat, mi have some different ting yuh coulda wash. When mi done, mi see if mi can wash no more clothes. But a nuh real clothes mi waan wash, yuh know. Oh. Mi done wash mi back and wash yuh back before yuh boyfriend wake up. Him soon wake, so dat nah go possible. Back small, man, yuh know, tek nuff time fi wash, yuh know, and yuh back small. A mi a mek porridge. Yuh a mek porridge? Yeah. Wah yuh fi inna bathroom and a mek porridge? Yuh cyaan a do doo-doo and a mek porridge. Mi a use di toilet. Yuh cyaan go fi piece a tissue fi mi? Mi nuh memba fi carry none come round yah. So how yuh a go a bathroom and a carry tissue? How yuh fi nuh carry tissue go a bathroom? Mi just nuh memba carry come nuh. Yuh cyaan a mek porridge inna bathroom, yuh know. Yuh know it go. Mi a multitask. Just carry tissue come. Alright. We talk later, yeah? We talk later. Yeah. Hey, weh yuh seh a gwaan yah now? Yuh know seh, weh yuh deh exactly? Yuh know seh mi nuh deh close by, cause mi deh pon a likkle mission, man, cause one a dem youth yah work fi mi run weh wid mi money. Yeah man, church man too, yuh know, run weh wid mi money. And a him mi have mi bwoy dem a mash up right yah now. So a dat di mission mi deh pon. Dem bruk my shop, yuh know. Weh yuh seh happen to yuh shop? Dem bruk mi shop. Lie. And mi feel like seh a thief go inna mi shop. And a dem mi a go right now, some bwoy come go lick mi. Ah, hear wah. Mi just a deal wid a likkle one, mi just a deal wid a likkle one mission yah first. And then mi see wah mi can do. Zeen? Mi nah wait then, mi a go up deh, so if anything a meet mi, just call mi before yuh come. Alright then, alright. Alright, mi come out. this here. Mi haffi pull up mi shirt. No bother mek it, yuh hand touch mi. Oh, nothing nuh deh pon mi hand. Man. Yeah, yuh nuh matter bout it, nobody talk bout yuh, yo. Wah yuh mean nuh talk bout mi? Pon di road, mi go up pon di road and yo, yo, dem a talk bout this a man seh, Teefy, a Teefy, Teefy. 'Cause dem keep a look up party and dem seh, yuh shell off yuh bar, yuh do so, yuh dat. A nuh nothing normal, man. Yuh know it go. A nuh nothing normal when mi go a road. Yuh know it go. Yuh win di lotto, man. Win lotto. Mi a chop, mi, bredda, mi a chopper, yuh know. Yuh a chop. Mi a chopper, bredda. Alright, well, my advice to yuh still, yuh know. Yuh have one life fi live, but live it carefully. Hope seh a right thing yuh a do, though. Anything yuh a chop, out a grass yuh a chop. I'm there. Well, do it. Mi finger dem a chop fi mi. Yuh see mi? Think a telephone? A nuh telephone. Unu a young people, unu don't know wah fi do, yuh know. Yuh see wah mi do? Yuh see mi settle down wid yuh sister. Mi can chop. Well, chopper life nice. Nuh see how wi a live. Alright, wi deh a gwaan. Nuh see how mi woman look. Yeah, wi can't live. Yuh think a likkle bit a money mi a spend pon him in deh? That's it, yuh see mi get a old woman put a my yard, mi nuh have to spend no money. Eh? Yuh understand? Barber, mi send him go trim when mi feel like. No, that's why mi a shoot. And put by head, put pon him head. How much yuh a do? Wash or shit? Babes, how yuh a do? Shit wash? Yuh know seh mi did have some clothes inna soak. Like how yuh turn off di porridge, right? Mi a go and wash out. Alright. Yo, money though. Yeah, man, that's alright. Fire! Wah gwaan? Dan, wah yuh a do deh so? Relax yuhself, man. So yuh nuh call mi from out deh so, man? Yuh just a walk round pon it when a back a yard, so wah? Come on, man. If yuh know, when mi a call, nobody nah really hear, so yuh haffi come round a back. Mi seh a big building, yuh know. But anyway, still, a nuh dat mi come bout. Come on, mi tell yuh something wah gwaan. Mi a hear, man. A peel, mi a peel a food a put inna di pot. My woman soon come off a di road. She deh pon di road a forward. So talk fast. Wah yuh seh now? Alright, hear mi a seh. A one money mi a look fi borrow. Mi look like bank? But anyway, yuh when yuh lend no money, yuh know, yuh tek long fi pay back, yuh know. 'Cause at least yuh pay back, but then yuh nuh pay back pon di time. Yuh haffi better wid di timing, yuh know. How much money yuh want fi borrow so? Yuh know seh a one 45,000 mi a look. And even 2 grand more pon it if yuh can put it pon it. Yuh know, 47 wi do mi. Mi a beg yuh, emergency situation, yuh know. Yo, hear mi a seh to yuh now. Mi a nuh bank, yuh know. Yuh see di 45 something deh, or 47, yuh coulda go down a bank fi 40, mi coulda lend yuh 7. Tek it or leave it. Mi nah go more than weh mi afford. My pickney a go a college, but di reason why mi a lend yuh a money, dat mean seh when my pickney want money fi go college, I can borrow back a money from yuh. It cyaan be one way every time mi a lend yuh. One a di day mi haffi go borrow back a money from yuh. So mi can lend yuh $7,000. Wah yuh seh, yuh want 7,000 borrow? Tell yuh di truth, di 7,000 cyaan even pay di taxi fare. A pon a journey mi a go, yuh know, Ras. Just help mi, man. Yuh know seh yuh get it back when di collection plate run. Just help mi out, man. Yuh know seh yuh and di pastor a mek di whole a di money out a di community, yuh know. When a yuh, pastor and di cash pot shop and di bar dem, a unu mek di whole a di money. A him just a humble likkle youth a try survive. So even now, I can lend yuh 7,000, di pastor can lend yuh 40. So yuh and him deh inna di same party. Unu figure it out. Alright, gi mi 7. Mi tek it. Mi tek it. It still can fill a gap same way. And mi a come deh. One, two, three, four, five, six, seven. So how yuh see a 7? Well, I have only 37,000. 30,000 fi pay di light bill. I lend yuh 7,000. I nah mek my light cut off because a yuh, yuh know. Gwaan go do weh yuh a do fast and gi mi back if yuh nuh want it. No, yuh can't. Hurry up and go do weh yuh a do. Dat mean seh yuh can get my money. Yuh can't do what we do at di church, we bridge it. This is not church. This is I and I yard. Thanks, fire. Thanks. Burn it down. God bless yuh. Only time yuh seh God bless yuh is when yuh get something. Unu Christian people nuh original. Fire! Who dat? A mi man, Kira. Come in. Bwoy, pregnancy fit yuh though. A weh Papa come over yah come do? Oh, yuh know, him just pop up all a while. Is a loan him seh him want, him have some business fi tek care of. Popeye a go do business? Yuh ever hear Popeye have business head yet? Listen, mi and Popeye have one argument out deh so a while ago. And him seh bout him nuh feel seh a fi him pickney. And him can find out how him have him ways, and him can find out a who fa pickney, mi nuh fi worry miself. So, di money weh him come borrow from yuh, a either woman or obeah man, mi nuh know which one a dem him go go, but a one a dem him a go go. A nuh business Popeye a go do. Well, I never know dat, yuh know, cause I bun fire pon dem ting deh, yuh know. A fire pon dem ting deh weh yuh tek a inna money, but mi nah seh a word still, cause yuh see mi as a youth, mi nuh inna di mix up. So him seh a business him a do, so yuh know weh him a do, lef it at dat. So weh yuh think though? Weh mi think? Weh yuh fi know is, really and truly, a fi yuh pickney, yuh know. Cause mi a do some calculation pon di calendar, and fi dem deh time deh, a bare pill mi pill out Popeye, cause mi a come see yuh. Well, it rough. Mi have a likkle short one yah, mi nuh know if a mine still, so mek it come, if a fi mi, mine it. A mi bredrin, but him haffi understand seh a life. Wi live inna one world like dis part. Wi tek weh wi get. Yuh gi mi likkle, mi gi yuh likkle, and if likkle something come, it come. Wi tek care a it. But if a man look like him suicide and him go kill or anything, mi haffi go start plan. Wi can carry yuh up so, mek yuh have baby up so, up di line, and den wi come up deh come do di DNA, and do di DNA now. If a my pickney, wi get one different place fi yuh stay up dat side, and den if a fi him pickney, carry pickney come back come gi him. Simple mathematics. Alright, dat can work. But if a your pickney and mi haffi stay up deh so, nothing nuh too a gwaan up deh so, so mi a go need a business. So yuh haffi go gi mi money fi mi open one business so mi can go get certified and open one hair store weh mi can do hair and something, cause yuh know seh a dat mi love. Nuh worry yuhself. Mi have some land a some place weh mi haffi go sell to. Nuh worry yuhself. Well, fi be honest wid yuh, mi never do so well inna school. Mi did fully dunce and bossy. A so comes mi deh over deh so wid Popeye. Well, a nuh everybody when born fi really, yuh know what I mean? Fi really learn. Di brain is like a computer and memory. Some brain can hold one likkle gig, some brain can hold more than gig and mega. A wah gwaan yah so? Girl, yuh know seh she pregnant and she nuh feel so good, so mi a check her pressure. It normal, it kinda normal. So yuh turn doctor now? After mi learn a school, mi know bout pressure, man. Mi never check her pressure yet. Bwoy, Miss Candy, mi inna nuff pain. So yuh have mi number, why yuh never call mi? Bwoy, Candy, a true mi nuh have no credit, yuh know, and plus a right over deh so mi live, so mi seh mi woulda just come stretch mi foot and look fi yuh. Yeah, man, she deh a look fi yuh. But by di way, weh yuh did deh? Mi think over fi yah yuh did deh. Out di road. Mi never over fi yah. Weh yuh a do out di road? Yuh have business out di road? No, mi just tek a walk. Mi nuh go do nothing. Yuh see, if yuh nuh deh over yuh friend dem, yuh girlfriend dem yard, yuh tan a yuh yard. Yuh nuh have no business out a road. A man yuh a keep out deh pon mi? No. Mek sure a man yuh a keep out deh pon mi, yuh know. No, mi nuh have no man. If mi did have man wid yuh, yuh woulda know dat. I know, mi nuh forgive yuh yet, yuh know. Cause di pickney weh yuh gi mi, yuh know, one short pickney so, yuh know. And mi tall, mi nuh come short. So mi nuh short short. Mi nuh inna short business, cause she well short. Mi mind her and tek care of her like a my pickney still. Yuh have my name, But mi nuh do no DNA yet. My father well short so, mi taller than my father. Look, down yah so and yuh know mi father. So weh yuh a try fi seh? Mi a gi yuh jacket? Weh yuh waan seh? Yuh a accuse mi wrongfully seh mi go gi yuh bun and di pickney a nuh yours? Gwaan go do yuh DNA. Did I tell yuh seh pickney nuh fi mi? Mi seh mi Then how yuh a talk? No, I'm just talking. Weh yuh a try seh? Dat mean seh mi go keep man wid yuh and gi yuh jacket. I never seh so. Mi a seh mi nuh know wah gwaan. Mi nuh know wah gwaan, so mi nuh trust nothing. Mi nuh know wah gwaan. Mi nah seh dee and mi nah seh deh. Mi just seh, if yuh know dat yuh friend dem, yuh must deh inna mi eyesight. Nuh go too far. Yuh a go work, yuh nah work from wah day, yuh know. Yuh tan inna yuh yard. Yuh want straight. Mi have short breed inna mi family, no matter weh yuh want. Inna yuh fam, listen up. I see yuh. If yuh want stretch yuh leg, this house yah mi build is big enough fi yuh stretch. Watch yah. Yuh must stretch my leg dem yah. See dem, stretch dem. Stretch fi yuh dem side weh yah so. Or stretch yuh go cross road and come back yah so. Mi nuh trust yuh like dat. First of all, di pickney nuh done grow yet. Him still have more time fi grow. Di pickney out school already. Yuh see a nursing college mi a send him go yah now. Anyway, mi a pot pan fire, yuh know. So mi a go look bout dat, yuh know. But stay yah, over back or forth, or mi a get somebody else put yah. Yuh hear how fi mi man stay? A jacket him waan seh mi gi him, yuh know. But pickney short, him bright, mi nuh like him style, yuh know. And when him ready, him lef gone all bout fi him business, and mi nah question him. But a so di dutty man dem stay. So wah a gwaan inna fi yuh life yah now? Not a ting, sir. Mi just a feel whole heap a pain and mi seh mi a go stretch mi foot, cause di doctor seh walking good and di pain wi go weh when time mi exercise. Dat a true. Once yuh pregnant, doctor wi tell yuh dat. Even nurse dem too. By di way, mi just see fi yuh man up di road. If yuh ever hear weh him tell mi seh bout yuh, and a nuh mi one him a tell. Di man deh chat and a tell everybody how him nuh sure seh dat deh pickney deh inna yuh belly a fi him. Mi nuh know a wah happen to dem yah man yah. A wah happen to dem? Dem have problem wid jacket, how woman a gi dem jacket. So fi mi one tan so too. And fi yuh one tan so. A wah dis, and di two a wi a friend. So him nuh believe seh a him breed yuh. Mi a go tell yuh sitten. Him tell mi personally seh, because him nuh sure seh di pickney inna yuh belly a fi him, him go go a obeah man. What a man yuh tek up? Why yuh feel seh him did seh di pickney a nuh fi him? Candy, when time mi and di likkle dutty bwoy have argument, mi go cuss him and tell him seh him nah no use and him cyaan breed nobody. Yuh a use, yuh cyaan breed nobody? Same way so mi seh to him, so a dat a gi him di benefit of di doubt. Bwoy, Kira, yuh rough. But mi a yuh friend and mi a tell yuh di truth. Yuh cyaan look pon one man and tell him dat. Yuh give him di benefit of di doubt. So anything weh him believe, a because a weh yuh tell him. A true, a true. But yuh know when woman upset, dem seh all kinda sitten. Anyway, mi a come go over cause a dinner time, so likkle bit. So di pain weh yuh inna deh feel stop now? Not really. Alright, likkle more. Call mi later. Cause a long time yuh nuh tell mi nuh mix up. Alright. Mi know seh a yuh. Weh yuh broke mi shop fah? Yuh ever gi mi no money fi help stock di shop? Weh yuh go inna mi shop fah? So, Landy, a mi a only thief round yah? Eh? Mi know seh a yuh. Yuh see mi broke yuh shop? Mi seh mi know. Di shop empty, clear out. Hello, a nuh him alone a thief round yah, cause him nuh thief no pot, a buy wi buy pot, wi nuh thief pot. Wi only thief money. A money wi thief and expensive things. Wi nuh want nothing out yuh shop, my girl. No, no, what? Yuh nuh look so every day, so nuh worry bout wi. Yo, yo, a mi run a lane yah, yuh know. Calm down, calm down. Nuh like nice man a lane yah, yuh know. Weh seh a gwaan? Dis a girl yah come try disrespect mi. Come a mi place in front a mi woman. A come tell mi bout mi a thief. Calm down, calm down, calm. A mi a only thief round yah? Calm down, yuh mess now. If yuh feel seh him thief yuh things dem, yuh nuh have inna him house so, right? Mi a gi yuh permission. Go inna him house, go check. If yuh see nothing inna him house weh him thief from yuh, mi gi yuh all right fi beat him. Not ever call no police. Yeah, look inna mi house. Look inna mi house. Mi a go look. A look, mi a go look. Go look, go look. Nah go find nothing. Go look, go look, go look. A nuh thief nothing out deh. And hurry up. Look. Yuh see nothing inna fi yuh? Yuh see nothing inna? No bodda look under mi bed, man. No bodda look under mi bed. Mi nuh empty mi chippy from, man. Touch mi, nuh, 'cause mi nuh inna good mood, yuh know. Lady, nuh mek mi disrespect yuh. Nuh mek mi haffi disrespect yuh. Calm down, calm down. Nuh mek mi haffi disrespect yuh. Yuh see nothing inna mi house here? No, no, in there, yuh know. Eh? Mi a nuh seh mi nuh a thief. Alright, don't clear up that way. Alright, stop go. Alright, so, wah unu go do now? Enough thief about it, man. Jamaica, di most wi do a thief a Brazilian hair come give yuh fi put pon yuh head. Hear mi a seh now. Jamaica full a thief of high places. So, and a look one dem down yah so alone a thief. Dem a learn from di best. So, yuh haffi just secure yuh place. Put camera deh deh. And yuh phone technology deh one place and now a somebody broke inna yuh place, alarm look fi yuh phone. Sorry about that though. So, every time things missing, yuh can't choose one somebody because every time dem seh somebody a thief, dem call dem thiefy. Yuh understand? So mi nuh know wah dem call dem name deh for. A nuh like seh mi a go broke in shop, mi a nuh dem type a thief deh. Alright. Anyway, wah mi a seh now? Thief back something from somebody because a yuh country road. Go on yah, man. Alright. Seh I never know yuh, mi box dung yuh. If mi never know yuh, dat mi a tell yuh. Oh! Now yuh. Yuh know who she? Sorry. Mi nuh even waan know who she. A Bibo family, yuh know. Oh, yeah, nuh seh dat mi daughter. Bless up yuhself. A Bibo family, son. Oh! Dat daughter, everything good, man. Mi a find di thief, yuh hear? Mi a help yuh find di thief. Hear mi a seh now, yuh haffi careful, yuh know. It better yuh a lease some land and lease some things more than dem a mix up wid thief. Mek dem mix up and seh yuh a lease land or lease this and lease that. Yuh done a thief this and thief that. Nuh worry yuhself though, but yuh see yuh mouth, yuh get inna problem. Di girl deh, a fi him people dem run di place, right? And yuh know, mi nuh waan it mix up. Fi him bad bwoy dem carry di ting dem weh have iron teeth. Yuh know mi a talk? And yuh nuh waan dem come up so wid dat deh ting right now. Mi and mi woman a go, by di way. Mi and mi woman a go out, yuh know. Alright. Go and do wah unu do. Go and do wah unu go then. Mi a locksmith. Alright. Alright, go on. Come on. Alright, go and do di ting. Slap yuh face, face fi wah just happen. Dante! Forward. Hurry up now. Weh go now? Yuh know seh mi just a come from another thiefy door. Mi shop broke, yuh know, and mi know seh a him broke mi shop. And when mi go down deh a while ago, go confront him and ask him bout it, di bwoy a disrespect mi, yuh know. And mi nuh like dem deh style deh. So wah yuh waan mi do bout it? Come in, mek mi tell yuh wah mi waan yuh do. Babes. Yuh know seh dem people a tek wi fi idiot? Who dat? Dem people dem go link a while ago, man. Eh? How dem fi waan fi sell dis dem? Yuh think mi a stocky? Mi a nuh stocky, yuh know. Mi nah sell dis dem so cheap. Mi waan fi mek a piece a money offa it. Yuh know it go. Well, all wi haffi do a find somebody who wi pay di money, or mek dem tek it pon di price wi a gi dem fah. It nuh mek no sense fi sell dem fi so cheap, so might as well wi just sell it to somebody else. So yuh just haffi go pon di road go find some other people weh wi pay. True, 'cause see, but mi nah come wid yuh, 'cause too much weather deh pon di road right now. So a likkle rain weh a go fall, wi nah go pon di road no, no rain. Rain a blow as it blow, yuh know. And yuh fi go, and go wash off di road after. Yeah. And then yuh can come back. Mi fresh and ready, yuh know, yuh easy haffi sweat and skin. A joke. Yuh nuh tired fi smoke? Yuh nuh tired fi look good? Eh? No, yuh need fi. Yuh nuh tired fi look good? Yuh need seh fi go hurry up sell di something dem so wi can get more money. Yuh nuh tired fi look good? Yeah. No. Cyaan tired fi look good. All if a nuh fi yuh. So, wah yuh want fi dinner? 'Cause mi hungry, yuh know. Wah yuh a go do? Yuh a go cook? No, brother, mi nuh like cook. Get some fried chicken and something and dumpling. Alright. Mi clothes dem even dry. Easy. Who dat? A mi Andre, man. A seh mi a waan shop around and mi hear seh yuh have some goods round yah. Alright, how much money yuh plan fi spend? Mi haffi see goods dem first before mi gi yuh money, man. Alright. Yuh nuh have no wife on yuh? No, sir. Look so, look so. Here. Lock yuh eye, lock yuh eye. Mek sure yuh nah look so. A wah? Mi nuh know. A wah, wah, wah? Mi see yuh a follow. Wah yuh a follow mi fah? Who yuh a follow? Go back weh yuh a. Who yuh a follow dem fah? Weh yuh yard now? Gwaan, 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 gwaan. Yes! How yuh seh a nuh yuh thief mi things dem? Dem yah see yuh. Mi tell, shut up yuh mouth, look, mi tell, hey, mi nuh like yuh from morning, now. Yo, man, how yuh a talk to mi woman, yuh know? Oh, yuh seh yuh never tek mi? Oh, yuh seh yuh never tek mi? Oh, yuh seh yuh never tek mi? Ah! Lick him! Lick him! Lick him! Lick him! Up yuh head. Yes, man. Run! Nuh stop run. Come here, mi bredda. Come up back, see wah a gwaan. But, nuh mind sitten dem yah. Mi nuh sell dem yah, nuh, bredda. At least mi beat him fi somebody. Somebody might come beat yuh. Likkle more. Alright, sis. Patsy! Yeah? So how yuh seh him shop broke? No money nuh inna him pan. Money nuh normally keep inna him pan and yuh know too. Mi think yuh mean seh dem gone wid di goods dem inna him shop. Him shop broke fi real. If mi nuh have no money inna mi pocket, mi nuh have no money inna mi bank account. Mi is a broke gyal. So when time mi come inna yuh shop and mi nuh see no money inna him pan, is a broke shop. Wah yuh a talk bout? Mi a talk di items, Lord God, and mi go put miself inna problem, yuh know. Yuh nuh have no sense, yuh know. Look here, next time yuh call mi, be more clearer. A Jamaica wi deh, so if no money inna, mi come in here and no money inna him pan, a broke wi broke. Later, later. Mi cyaan bother fi work wid people more while like unu, and unu nuh have no sense. Yo, weh yuh seh deh? Alright, alright, mi a come. Hey, weh yuh seh emergency, yuh know? Mi dream seh mi shop get rob. So mi call di one Patsy and mi seh, "Patsy, go up a shop, go just look if di shop get rob or if anybody go in there." Patsy seh yes, dem bruk di shop. So mi mind tell mi seh a thief fi bruk di shop, 'cause a him uncle thief. So mi lef country dis morning, come up. come confront him and him disrespect mi. So mi go fi Dante, and Dante come, and mi and Dante trick him and him go up inna one bush go tek out some goods. Gi di bwoy a piece a ass and him up deh. When mi look inna di bag, none a di goods dem a nuh fi wi. Mi just a come from outa Patsy place now, yuh know. Cause mi go check pon di shop. A nuh bruk di shop bruk. So hold on, so yuh mean fi tell mi seh mi waste all mi time drive all di way come down yah fi just dis? Mi understand, man, but that's why mi know seh yuh got mi back, bro, but yuh haffi understand same time, yuh know. A yuh a only somebody mi can call. Alright, so yuh see, next time, before yuh accuse nobody, just ensure seh a so it go before yuh call mi. Cause mi nuh waan haffi bruk no hand and no foot, yuh know. Mi a go apologize to him, man, cause yuh know weh mi do kinda wrong, cause wi beat him up deh, yuh know. So mi a go see him and apologize. Do weh yuh haffi do. Mi a go see if mi can go back pon di road and go mash up some worms, in? Alright, respect. Alright, mi glad seh yuh deh still, cause at least mi know seh yuh have mi back. Alright, yeah man, look how more. Yo, Tiffy. Yo, a Bibo, man. Alright, don't worry bout dat, man. Yo, mi out yuh gate, forward, come link mi. Why pray now, mi general? Alright, yuh a gwaan. Mi need a minute wid yuh alone. Mek yuh B gwaan now. Yeah, man, she good, man. She good. Bredda, yuh a move like a silk boss, yuh know. Bree, gwaan now. Yuh know how it go, mi boss. I'm a woman. Yuh know how it go. Alright. So yuh know di type a business weh mi do seh a poker box mi deal wid, seen? Yeah, man. So mi want a likkle warrior fi come run off di business fi mi. Mi see yuh inna di community a gi a whole heap a likkle problem. When mi see yuh, yuh remind mi a miself when mi did younger. Yuh know, a whole heap a likkle mix up. People seh mi thief, people seh mi dat, people seh mi dis. But at di end a di day, mi pick up di pieces and mi better miself and mi a do business now. So mi want yuh fi come run off di business fi mi. Weh mi actually want yuh do, mi want yuh go a each one a di bar dem, collect all a di money dem weh win and go deposit di money fi mi. Yuh a talk bout, boss, a dem deh sitten mi do. Mi collect things weh a nuh fi mi. A dem, mi can manage it, man. Yeah, man, anything weh a nuh fi mi, a dem deh sitten mi like fi collect. Anything weh a nuh fi mi. Alright, so when yuh think yuh can start? When yuh want mi start? Right now, if yuh ready right now, mi ready right now, yuh know. Yuh see mi? Cause when no money nuh touch mi hand. Alright, so yuh ready to get ready? And when yuh forward down a Susie bar, yuh just go call her, mek she know seh yuh a come. Yuh just go pick up. Seen? Alright then, no problem, man. Mi deh, man. A fi yuh number dis? Yeah, man, a my number, save it. Alright then, alright. Bree! Wah man did a seh? Di man a seh, right now, all a di money dem weh him a collect, a mi a go collect dem. So yuh know how dat go. So dat mean seh yuh a control things now? Everything, mi a don yah now. I like. Oh God, babes, dat mean seh we a go upgrade and thing, floss and party, what I party dem? Anything yuh want. Weh yuh seh? Hotel and dem thing deh, everything. Yuh want hotel? Yuh want nails fi do? Right, so. Eh? Right. Anything. Alright, Brazilian, that sound good. That sound good. Cause mi tell yuh dat Peruvian, any one a dem. Dat mi like hear. Cause mi tell yuh dat dis likkle hand to mouth thieving thing. Can't bother, babes, want big money. You're gonna be able to buy your mama a house. You're gonna be able to spoil yourself. Babes! What, babes? Weh yuh mean, wah happen? Yeah? When yuh see mi come in here, I need to be treated with respect. Cause mi work too hard. That's why when mi start go so, and start go so, and start go so, dat mi a talk bout. Mi clothes fi start a go so, and a go so. Are yuh ready? Right. Hold on, hold on. A who dem call yuh? So di boy a call mi, mi nuh even answer him. Nuh haffi answer him, a fi wi time. Are you ready? So mi glad seh yuh coulda forward pon so short notice, yuh know. Mi have a likkle work weh mi want yuh mash up fi mi. See. Yeah man, mi hire one youth fi collect up all likkle money dem a mi different business place dem and deposit a mi account. Yuh know seh from dat, mi nuh see no money inna mi account and di boy nah tek no call from mi. Wah yuh a seh? And all mi a try call him phone, him nah answer. Him just a skip around and dodge dodge mi. Oh, dirty style him a deal wid. Yeah, and it look like a mi money di boy a tek and a floss too, cause when mi check him Instagram, a bare party him and him woman a party. So, wah mi want yuh do, mi want yuh get one a yuh boy dem and page him. Yeah man, show mi him profile. Yeah man, look, see deh, Instagram. Yuh see how dem look pon it, two a dem a party pon Instagram? Happy dog. Yeah man. So yuh a gwaan yah now. Yuh see, if yuh nuh catch him, yuh catch him woman. Wake up! Wake up! Yuh a sleep, sleep, sleep. Yuh know weh yuh deh? Yuh cyaan see mi? Wah dis yah? Hey, mi tell yuh dis. Weh yuh man number? Punch him number pon yuh phone. Punch him number pon yuh phone fast. Mi nuh waan hear nothing from yuh. Weh yuh think mi tell yuh mouth? Punch di number. Hey, I don't even pick up mi gun. Yuh want mi go fi di gun? Yuh think a joke business dis? Punch him number right now, fast. Babes, di woman dem, dem kidnap mi. Mi deh, mi deh. Wah yuh seh? Which one yuh deh? Come fi mi, yo, babe. Give mi dis man, yo. Yo, mi serious, yuh know, a blood spilling. Yuh think a joke? Ah! Yuh see how she? Yo, tap it nice. Hey, yo, tap it nice. Tap it nice, man. Mek sure seh di boss get him money, dat mi a talk bout. Yo, yuh cyaan go nowhere still, yuh stay deh so. Yeah. Mi deh, mi deh now. Shh, nuh mek no noise, yuh hear? Weh yuh seh a gwaan now? Yo, boss, yuh waan know seh mi have some bad news? Yo, wah yuh mean, wah yuh mean yuh have some bad news? Mi have some bad news, bredda. Yuh know seh him get weh? Yo, yuh mek di girl get wid my youth. Alright, alright, alright. Yo, weh yuh a go do? Get Juta and yuh and him go get her back. Tap, relax now. Dirty. Babes, babes, watch out now. Just relax and tap it nice, man. When we relax and cool out yah so until dem gone. Funny time. Go out until night. Just Come go drink a rum. Yuh sure? Come in. Daddy. Daddy. Just wait, man. She seh alright? Yeah, man, mi alright. Just tired. But di teacher dem seh fi send in di school fee, yuh know. Dem soon get dem money, man. Wi nah worry bout dat. Because yuh see weh yuh a do a fi di country. Yeah. First place mi mek yuh work is down a di hospital. Help people dem down deh. So dem nuh suppose a pressure mi, yuh know. But mi go get a money to dem. Yuh auntie, mi talk to her today. So she go send off some money a Western Union. And mi will deal wid dat. Yuh understand? So nuh worry bout dat. Alright. So gwaan go rest, man. Gwaan go rest. Mi have some soup. Yuh want soup? Yeah. There's some soup in deh. So yuh can throw out some and go and drink it. Mi soon talk to yuh deh. Alright. Mi a tek a five, mi a go work later. Yeah, man. Yuh nuh see, weh yuh seh, yuh nuh see yuh mother? No, mi nuh see her. But mi a go go to her after mi finish. I think she out a road deh so, yuh know. Yeah. I don't know she out deh a do 'cause she nuh work today, but she love laba laba and sit down and chat chat. Watch mi and him, mi nuh have no time fi her. Yeah. Mi a go to her, man. Candy, oh, come here. Mi have something fi tell yuh. Come here. Alright. A while ago, mi hear budum budum through mi yard. Now two man a run down fi yuh bredda and him woman. Di two man deh look like dem all a some rough gunman or something. One piece a sitten. Fi mi bredda? Yes, fi yuh bredda. And him woman, yuh waan see dem a run like a Usain Bolt. Mi haffi a seh, no, sir. A must thief dem thief again, yuh know. 'Cause mi did a hear some things a gwaan inna di community weh dem seh dem a thief. Mi know seh mi bredda a thief from long time, yuh know. But mi think him did stop. Stop? A long time him touches. But mi cyaan believe seh him go back go do it again. Mi cyaan believe neither. Mi so mi hear di road. Yuh sure seh a mi bredda, yuh see? Of course a yuh bredda. Thiefy. No, mi think him did stop. Mi know seh him touches, yuh know, but something wrong. Dem deh running down, mi see him deh pon wid dem, dem man deh, dem look like if dem catch him, is a dead man. Him and him woman. And yuh waan see woman a run faster than him, yuh know. Alright. Alright. Mi have some food over mi yard. And mi done cook. Yuh want some food? Yeah, man, woulda tek it. Alright, come on, wi can finish chat over deh. Yuh can sit down here so. Mi soon come back, yuh know. Alright. Mi short di food fi yuh and come. Yeah, man. Yuh know seh yuh, mi just did a come to fi come share some fi mi. Mi already have yuh plate. Mi a go share some fi yuh. Yuh alright? Alright. Yes, mommy. So how school today? School did nice today, yuh know. Learn a whole heap a things today. Alright, come. Hi. Yeah, enjoy yourself, man. Yes. Such a little bit of food yuh eat. Yeah, mi nuh too eat. What is? Thank you. Get up and gwaan inside. Wi a go talk. But, mommy. But, gwaan inside. When yuh see big people a talk, yuh don't come inna di middle. Have manners. Gwaan in. So yuh a gwaan now? Yuh like di soup? Yeah, man, it nice. Mi a come. Yuh know, mi a talk to somebody before mi buck up inna yuh. Mi know yuh love yuh mix up already. Tell mi some a it. Di gyal weh over deh inna di tenement yard over deh, weh breed fi Deacon. Weh dem seh breed fi Deacon, yuh know seh a nuh fi him pickney. A lie. A dat Karen a tell mi. She nuh tell yuh nothing more weh yuh coulda tell mi? A whole heap a sitten Karen tell mi. Right now, mi nuh even can memba dem. Every time Karen call mi, a something new she haffi tell mi. Yo, weh Teefy deh? Yuh nuh hear man seh weh Teefy deh? Mike, if yuh can't catch Quaco, wi bun up him shirt, yuh know. No, him sister shirt. Eh? Dem nuh know wi, yuh know. Weh yuh mean seh weh him do? Weh Teefy deh? Teefy nuh deh here. Yuh find him deh? Yo, look in deh. Look in deh so? Alright. Look in deh, man. Yo, search up in deh. How yuh tek man fa? Nuh in deh, man. Nuh in deh. Yuh lucky still, yuh know. Mek him gwaan fi today. Wi soon forward, but nuh worry yuhself. Come in, General. Nah, risk nothing. Yuh see mi bredda Teefy, mi tired fi warn him. A done mi done wid him. Mi nuh have nothing fi do wid him. Right now, mi appetite cut. Mi nuh business wid him. Jesus. Oh. Fi mek people a dig up, dig up mi place. Mi done wid him. Yuh know wah? Not even. Right now, mi a want ready fi go. Mi nuh hungry again. Yuh finish it? Mi nuh hungry again. Mi not even bother want di soup. Later. Alright. Later right now, mi afraid fi go over. 'Cause suppose him turn back. Mi nuh know if him a turn back, yuh know, but mi think dem gone. Likkle more, when yuh catch a gate, yuh peep up di road and look if yuh see dem a run go over yuh yard. Lock yuh gate, lock yuh gate. Alright, mi gone. So. Alright, come on. Tell yuh seh yuh nuh fi tek so much a man dem money, yuh know. Yuh nuh hear. Oh, so when yuh did a get di money, it never too much? Eh? Too much. Mi tell yuh fi nuh tek too much. Wi coulda still work wid weh yuh did a tek. Just stop di noise, man, 'cause yuh see yuh mek mi almost dead fi come fi yuh by people dem place. So now yuh mek dem kidnap mi? Come on, man. So weh yuh learn today? Bout modern technology. A tell yuh dem seh mi go a school go learn. Mi tell yuh, mi go learn nurse. How come wi reach inna modern technology? No, but yuh haffi learn bout di, A while ago, mi a nap, yuh know. Yuh tell mi seh teacher seh yuh must get more money. Weh yuh go a school fi go learn? Fi tek care a likkle pickney. How come modern technology come to yuh? Mi seh nuh go learn bout computer. No, Daddy. A go come talk to di teacher, yuh know. Yuh hear mi? Yes. Tell teacher mi waan talk to him. Tell seh if him a teach yuh, it's bout medicine. Yes, Daddy. And tell if him can teach yuh bout herbs too. Yes, Daddy. Marijuana and di whole a dem something deh, 'cause dollars inna it. But mi nuh waan yuh form no fool. Yuh tell seh modern technology, yuh come home. Nobody nyam no lunch money dat day. Yuh come home wid a likkle money, mi can save send back a school next day. 'Cause wi have food yah. Yeah. Gwaan so deh, so mi proud a yuh though. Alright? Yes, Daddy. Did I ever lead yuh wrong yet? No, Daddy. If I never deh and a set up on di straight path, so yuh woulda lean up. Dat true, no? Yeah. Yuh look round di neighbor. Look round di neighborhood dem. Look round di neighborhood dem. Yuh see wah a gwaan? Yeah. Whole likkle girl dem catch di neighborhood dem and dem breed up and gone. Yeah. And yuh alone deh left standing. Or a short or too short, dem overlook yuh. A nuh dat? Yeah. Daddy love yuh, yuh hear? Yes, Daddy, love yuh too. Alright. Guess what? Mi just see Uncle and him girlfriend hide and come in a while ago. A lie? Yes! Mi a come. Fifi! Come out, mi need fi talk to yuh. Come out yah so. Sister, wah happen to yuh, man? Relax now. Wah happen? Yuh have a right fi deh look look so out deh so. What kinda problem yuh and yuh woman gone inna wid Debo bwoy dem? Tek time talk now. Mi fi tek time talk, tek time go inna trouble. Wah yuh problem? Wah happen? Candy, just relax, man. Mi nuh inna no problem, man. Just tell mi wah yuh problem is. Yuh know seh mi cyaan tell yuh everything, 'cause yuh chat too much. Next thing yuh go carry business go on a road, and next thing a problem now. More problem than wah mi inna right now. Just relax yuhself, man. Just gwaan over, go relax wid yuh family. Tek care now, family. Nuh tell mi seh fi relax. Mi nuh see yuh. Yuh nuh see mi. Yuh mek di man dem come over mi yard and a search up over deh. A look fi yuh. All mi tell dem seh yuh nuh deh, dem come deh search. Yuh see yuh? Yuh nah stop put yuhself inna problem. Stay out a mi business. Stay out a yuh business. Okay, di money dem weh mi spend sake a yuh already. Mi a go stay out a yuh business, 'cause yuh mussi think mi a mek people kill mi sake a yuh. A yuh and yuh woman dem fi kill, not mi. 'Cause mi nuh inna yuh problem. Mi gone a my yard. Yuh alright? Yuh see yuh? Yuh full a too much attitude. Yuh fi memba seh mi yuh bigger sister, a be a problem yuh a put yuhself inna. Yuh. See yuh. Look like a thief yuh a fi a thief fi give fi yuh woman. Wah mek yuh nuh go look work do? Leave mi woman out a dis, yuh hear? Wah yuh woman a do inna dis? A two a unu mi hear seh deh run. Yuh know seh mi nuh like girl nuh trouble, yuh know. And yuh know seh mi nuh like when yuh chat bout mi woman, yuh know. Look here. Just leave mi woman out a dis. Let mi tell yuh something. She look like a one nice girl, but she's a thief just like you. Mi nuh waan hear nothing from yuh. Babes, come in, 'cause she a thief and unu. Thank you guys for watching. We are at the end of this video, and as always, we enjoy creating these wonderful content for you. And remember, share the video up, man. Tell a friend fi tell a friend. And also, we're not gonna call any names, but I'm just going to say this. This year has not started off on such a bad note. In spite of, we have had some, what yuh done call it, some mishaps in terms of losing somebody that's close to the channel. But apart from that, we have been having some good news in terms of persons have been reaching out to us and lending us some assistance. We have gotten a brand new laptop to edit. We have gotten a camera and some other microphones and light and stuff, all donated from wonderful people who believe in what we're doing, and they have a vision in terms of seeing where this thing that we're doing here in Jamaica is going to go far. So that's why when you see me come on the camera and talk to you guys and say, you know what, please, if you want to contribute to what we're doing, contribute, man, because this is going to help the development of the film industry, and it is going to create job opportunities for people who are around us. So please, other persons out there, make the effort, man, if you can. I know if you live in Jamaica, you might can't afford to help us financially, but if you're outside of Jamaica and you can, link us up, man. Send what you can send come. If you want to send a camera, if you want to send another laptop, if whatever, as it pertains to equipment, if you have a tripod laying around, if you have some lights, whatever, link us, man, and send it come give it. And if also, if you want to, how should I put this? If you want to help persons inna Jamaica too, you can pack a barrel, send come, we give it to some people who really need it, or we can use it ourselves, because on a daily basis we cook, we have people around that we have to really take care of. So if you guys want to contribute in any shape and form, whether through cash, whether through kind, whatever, do so. We'll appreciate it. So big up unuself, continue to support what we do as we continue to do what we do. Big up unuself. Glory be to the Most High, give thanks to life, burn down to the ground. Fi hear the voice, you know, to the voice of Fire Ras, you know. So greetings to all, big up all of the sponsor dem, big up all the producer dem, big up unu self, you know what I mean? It's a journey, you know what I mean? We continue pressing on. Yeah, now, mi have a little cousin over in somewhere in the world. He's doing some cooking, so I'm gonna put him cooking channel in the description. You go over there and watch him a cook seh, and subscribe and tell him seh a Fire Ras send unu. You know what I mean? Because cooking is a must. So who can't cook yet, you can learn to cook now. You know what I mean? That a how it go. Yeah man, different from that though. Thanks for watching, you know what I mean? Keep on supporting the movements, you know what I mean? And fi all the people dem out in the world who want come back home, you can contact me because mi have a plan, you know what I mean? And with a plan, we can move mountain. So everybody in the diaspora who want come back home, afraid of crime and violence, what you have to do, just contact me. We figure it out, you know what I mean? Because together, we can. Better Jamaica campaign.